A dyma ni yn tref a llyn Ochrid banel Macedonia fyna. Tref hanesyddol bwysig yn y canol-oesoedd, prif dref arch-esgobaeth uniongred o fan hyn i draw i Romania, ddweud gwir. Lle pwysig o ran cytundebau, llawysgrifau, lle pwysig iawn yr eglwys, lle mynachlog Ochrid, ac eglwys San Sofia, sef prif eglwys, yr eglwys uniongred Macedonia heddiw. Mae'n dref bach hanesyddol, berth iawn byddwch chi'n disgwyl. Albania, teimlad trist iawn trafod yn y 50au, edrych draw a gweld Iwgoslafia, cymarol rhydd i gymaru da Macedonia, Albania dan Hocha. Siwrne hyfryd lawr o Skopje a Tetovo heddiw, hewlydd, braf, mynyddoedd, coediog hyfryd. Gwlad baneri, lot o baneri mawr anferth Macedonia, a ddim ydych chi'n mynd i bentref Albanaidd yn Macedonia, yn pentref Albanaidd, bydd baner anferth Albanaidd yna, jyst i wneud y pwynt. Ond mae tref Ochrid yn dref bach hyfryd amlwg yn tref gwyliau pobl fan hyn yn torheilog, mwynhau tywydd braf, nofio yn o Llyn, ond hefyd mae yna digon hen bethau i weld yma. Felly mae'n lle braf iawn, galw draw i weld ar y ffordd i Albania heno. Felly Ochrid yw hwn, falch iawn bod wedi gwneud y detour i ddod i lle sy'n mor hanesyddol bwysig yn ysbrygiad Cendl Macedonia'n hefyd, yr eglwys uniongred Slav a datblygiad gwleidyddiaeth yn yr ardal.